jelas dan tepat, tanpa sedikit campur baur dengan seorang perjuang lain. Dan ini boleh dicapai dengan memahami betul-betul apa yang telah digariskan di dalam Al-Quran dan Sunnah. Setelah itu, pejuang Islam hendaklah memiliki kesabaran, akhlak yang mulia, bijaksana, dan kepatuhan yang tidak berbelah bagi pada pemimpin. Setiap pejuang mesti membuktikan bahawa telah ada sifat-sifat itu pada dirinya. Barulah layak mereka mengikut tugas berat ini. Kita tidak mau ahli yang ramai tapi rendah kualitinya. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa yauma Hunainin idz a'jabatkum kathratukum alam tughni ankum syai'a." Artinya, pada hari peperangan Hunain, ketika kamu berbangga-bangga dengan sebabkan bilangan kamu yang lebih banyak itu, namun bilangan banyak itu tidak menolong kamu barang sedikit pun. Surah Taubah ayat 25. Biar sedikit bilangan kita, tapi semuanya adalah singa-singa belaga yang tidak dapat dilemahkan oleh ugutan, ancaman, sabaran, tentangan, kemiskinan, penembakan hidup sesuai istri cantik, kelaparan, dan kekurangan pengikut. Tiada sesuatu yang ditakuti kecuali kurmakan Allah dan adab neraka di akhirat. Korban dan syahid dalam perjuangan bukannya ditakuti, malah didoakan. Firman Allah, "Walladzina yu'tawna ma atau wa qulubuhum wajilatun innahum ila rabbihim raji'un." Artinya, mereka itu memberikan pemberian sedangkan hati mereka penuh takut kepada Allah, kerana mereka mengetahui bahawa mereka akan kembali kepada Tuhannya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Saudara-saudari yang berbahagia, secara umum jamaah Islam di Malaysia atau di luar Malaysia masih belum membebaskan diri dari musuh. Pendidikan sekuler, ekonomi riba, pakaian dedahkan aurat, akhlak liar dan lain-lain. Artinya kita masih turut membantu apa yang diperjuangkan oleh musuh, yakni sekularisme, kapitalisme, sosialisme dan lain-lain lagi. Belum jelas bahawa perjuangan itu dilandaskan pada sunnah Rasulullah, seperti apa yang menjadi perjuangan Ahlussunnah wal Jamaah. Campur aduk ketara sekali. Dari segi semangat biru Syiah, dari segi keyakinan ikut Wahabi, dari segi segmen ambil demokrasi, dari segi tindakan ala komunis. Berniaga macam kapitalis, pendidikan anak-anak secara sekuler, musyarat berbentuk mujadalah dan bertegang aurat macam orang-orang kafir. Istri bedak aurat, bekerja untuk kehidupan masih tetap terikat dengan sistem orang-orang lain, itu musuh-musuh Islam. Pujian-pujian Islam belum ada identiti sendiri. Dalam banyak hal kita masih bersalut dengan pakaian musuh. Kita belum melaksanakan pujian-pujian Islam belum ada identiti sendiri. Dalam banyak hal kita masih bersalut dengan pakaian musuh. Kita belum melaksanakan sunarnya. Kita baru bercakap, slogan, berteori dan berangan-angan. Kita belum buat apa-apa lagi untuk menegakkan Islam. Memang kita sudah berilmu, tetapi belum berkorban. Berilmu, tapi belum beramal. Berilmu, tapi belum bertakwa. Berilmu, tapi belum berukhuwah. Berilmu, tapi belum patuh. Berilmu, tapi belum berkhidmat. Kita tahu, tapi tidak melaksanakan. Sedangkan Allah sudah katakan, "Ya ayyuhalladzina amanu, lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun." Artinya, wahai orang beriman, mengapa kamu mengatakan apa yang tidak kamu katakan? Amat besar kebencian di sisi Allah bahawa kamu mengatakan apa yang tidak kamu lakukan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Saudara-saudari yang mulia, tugas perjuangan ini makin hari makin berat. Kita bukan saja terpaksa berhadapan dengan agen-agen pejuang barat Yahudi dan Nasrani, tapi juga daripada kalangan Rafidah dan Mubtadi'ah, Syiah dan Wahabi. Kesulitan mereka ialah tidak menganut keyakinan Ahlussunnah wal Jamaah, dan mereka sedang menyebarkan pegangan mereka itu. Iran sudah jatuh ke tangan Syiah, Al-Saudi sudah lama menganut Wahabi, sedangkan pendukung Ahlussunnah wal Jamaah belum buat apa-apa. Marilah kita bekerja, saudara-saudara. Mari kita berjuang, marilah kita berkorban, dan marilah kita hidupkan kembali bumi Allah dengan siang Islam yang murni lagi agung. Sebulan Ramadan yang lepas tentulah telah memberi kita kekuatan jiwa dan kekuatan pikiran untuk kita orak langkah melanjutkan jihad fi sabilillah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Fastaghfiruhu innallaha ghafurur rahim. Allahumma shalli wa sallim
الطيبة والحرم ومن بين العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا مولانا محمد ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. الله أكبر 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 ولله الحمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Sidang hadirin yang berbahagia, marilah sekali lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena telah menunaikan nikmat berpuasa sebulan Ramadan dan nikmat dapat menunaikan sembahyang hari raya Idul Fitri ini. Kedua-dua nikmat ini di samping nikmat Islam dan iman tidak akan kita capai kalau bukan dengan belas kasihan Allah pada kita. Maka sebagai pulangan pada Allah atas karunia itu, hendaklah kita jadi hamba yang bersyukur. Jika tidak, Allah Subhanahu wa taala boleh tarik balik nikmat itu bila-bila masa juga. Inilah yang berlaku pada Bal'am bin Ba'urah, seorang ulama dan wali Allah yang terkemuka. Pernah sebahagian dari para nabi alaihi wasallam bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala, apakah sebabnya Bal'am bin Ba'urah ditarik ilmu dan kewaliannya? Maka berfirman Allah, lam yashkurni yawman minal ayyam ala ma a'taituhu walau syakarani ala zalika marratan wahidah lama talaqtu. Artinya, dia belum pernah bersyukur kepadaku sehari pun atas nikmat-nikmat yang aku berikan kepadanya. Kalaulah dia itu bersyukur sekali saja di dalam seumur hidupnya, maka aku tidak akan merampas ilmu dan kewaliannya. Kalaulah Bal'am boleh tergelincir, maka apalah susahnya bagi Allah untuk menggelincirkan kita. Kalau kita juga sombong dan tidak mengenang budi, kalaulah memang Allah kita gunakan untuk kepentingan diri semata-mata dan tidak untuk menegakkan agama Allah, maka kita adalah lebih bodoh dari langit, bumi dan gunung-gunung. Bukankah Allah pernah berfirman, inna aradna al-amanata al-samawati wal-ardi wal-jibal fa'abayna an yahmilnaha wa asfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Suratul Ahzab 72. Artinya, aku menawarkan amanah kepada langit dan bumi dan gunung-gunung. Mereka tidak sanggup membawa amanah tersebut. Mereka semua merasa takut, tapi amanah itu ditanggung oleh manusia, dan manusia itu menganiaya dirinya sendiri lagi bodoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Saudara-saudari sidang hadirin yang dirahmati sekalian, sebagai bukti syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala di pagi raya yang mulia ini, marilah kita kuatkan azam dengan keyakinan yang lebih dalam, menggunakan kekuatan jiwa, pikiran dan tenaga yang diperoleh di bulan Ramadan untuk menunaikan amanah Allah ini. Kita berjuang bagi pihak Allah dan Rasulnya untuk menegakkan sistem hidup Islam, sekaligus menempatkan apa jua cara hidup lainnya. Untuk itu, teknik pilihan dan rujukan kita ialah jamaah Rasulullah SAW. Satu jemaah yang membangunkan spiritual dan fizikal dengan seimbang dan sekaligus. Jemaah yang lengkap dengan sebarang keperluan seperti pendidikan Islam, ekonomi Islam, akhlak Islam, pergaulan Islam, politik Islam, dan dasar perhubungan Islam. Dan kerana itu, semua dapat ditegakkan secara bersih dan cantik. Ia telah menjadi satu tarikan atau daya magnet yang menarik perhatian dan penyertaan oleh manusia lainnya. Tanpa pembangunan dan kemajuan dalam perpaduan akhlak, ibadah, pendidikan, ekonomi, dan semangat bantu membantu dalam sebuah jemaah,